抢碗啊！抢碗啊！来，来。 抢碗啊！面冻啊！冻吗？好啊嘛。哦。一口人啊！一口人啊！一口一啊呀！ 一啊呀！Mangc gaax naaiv, ih zanc naaiv 15 yien orqc, 15 yien naaiv, 15 yien naaiv mbuo nyei janx-taiv nyaanh 75 norm mbaatv. 75 norm mbaatv, aeqv, 75 norm mbaatv. Mangc gaax camv gorx. Wuov huaav wuov maaih deix biaa hnangv wuov, wuov huaav maaih deix biaa hnangv wuov, biaa hnangv 25 hnangv aeqv. Ninh liuz mv lui naaiv 15. Aeqv, mv deix naaiv 15, ninh mbuo ginv naaiv. Juangv daaih ninh mbuo maaic, mv baac muonh gorx orqc, juangv daaih. Naaiv nyungc ga'naaiv biouv mv bei, Janx-Kaeqv nzaangc doqc yaac mv cuotv. Naaiv nyungc biouv mv bei. ถุงละ 10 บาท 50 บาท 50 บาท naaiv nyungc biouv zungv hiuv. Hello. Ov, nyungc ga'naaiv naaiv nyungc biouv laeh. Nqaai nzengc naaiv. Ov, hello, dorn nzueic gorx. Ov, naaiv gu maaiz wuov. Aa gu maaiz, aa gu maaiz wuov. Nzueic gorx. Naaiv ninh benx ndiangx, ninh mv zeiz ging-zien hello. Dongh wuov a'hnoi gu maaiz wuov naaic ninh benx ging-zien hello. Naaiv nyungc ga'naaiv biouv laeh. Zoux ndie orqc, zoux ndie. Ninh mbuo maaic zoux ndie. Wuov naaic, guinh guinh deix naaiv yaauc ga'daic muoz mangc ninh jangx ninh guinh guinh deix niaa. Guinh guinh deix naaic. Ninh mun aqv. 50 บาท. Ih zanc naaiv yietc yuonx nor mbuo nyei Janx-Taiv nyaanh naaiv biaa norm oc, tiuv duqv biaa norm. Gorngv hnangv nor mbuo nyei wuov 10 norm nor mbuo nyei Janx-Taiv nyaanh 50 mbaatv. อันนี้เป็นอะไรที่แคะหัว ที่แคะหัว Kuinx norm nqaiv. แล้วก็มีแถมด้วย Mangc ga'naaiv. อุ๊ย อันนี้อันใหญ่มากนี่ Ninh maaih jienv koi nyei, koi dapv haaix nyungc naaic, show fai? ไม่ให้เปิด Show, ตั้งโชว์ wuov orqc, ตั้งโชว์ โต๊ะ wuov. 35 บาทเป็นกี่บาทเลยนี่ 30 35 ถ้า 20 ก็เป็น 100 35 ก็ 70 อีก 15 ก็ 75 นั่น 175 บาทเนาะ 175 บาท An, mangc gaax naaiv. Naaiv ninh mbuo nongc naaiv ziemx daaih mv bei mangc gaax huaang wuov. Huaang wuov. Ninh mbuo bun hopv maiv? Kuv haic. Shopping อยู่ ยาวมากเลย ไปถึงนู้น ยาวมากเลย โอ้ย Haaix norm, haaix norm dongh yaac maaih nzengc, dongh wuov jaax wuov hnoi wuov paanc wuov yaac maaih camv gorngv. Hmz norm aqv, 15 norm. Mv deix mangc ga'naaiv, i norm, biaa norm, 10 norm. Zanc haic oc. Zanc haic oc, mangc ga'naaiv. Deix 10 norm janx ginv camv gorx mangc gaax, mbungx mbiouh mbungx mbiouh nyei ginv. Ga'naaiv zanc, ga'naaiv zanc janx mbungx mbiouh mbungx mbiouh nyei ginv. Naaiv ตลาด. มีเยอะแยะเลย Orv, niaa, camv gorx daic niaa orv. Orv, mv deix hlo, mv deix faix. Orv, mv deix naaiv matv jienv nor. Camv oc. Yangh lamh taux aqv. Ih hnoi naaiv yie mbuo yangh jauv mingh lorz วัด nziaauc. Yiem yie mbuo dingh nyei dorngx yangh jauv mingh 10 lengh นาที cingx daaih taux. Yie mbuo mingh nziaauc wuov norm วัด naaiv heuc วัด Liuh Longx. Taux aqv lorh, yie mbuo yangh jauv daaih lorz วัด nziaauc, yie mbuo yangh taux aqv. Yangh taux naaiv norm วัด aqv. วัด naaiv yiem yie mbuo dingh wuov orqc, yie mbuo พักโรงแรม wuov naaic yangh jauv daaih 12 norm นาที hnangv oc. Mv go fatv nyei. Ih zanc naaiv yie mbuo yangh daaih nziaauc naaiv. Mangc ga'naaiv hlang gorx. Ih zanc wuov norm miuc naaiv ninh nyei mbuox heuc วัด Liuh Longx nor oc. Wuov norm miuc naaiv zoux daaih duqv lauh ndaauv cin lengh hnyangx aqv. Miuc hlo hlang jiex naaiv Guangzhou mungv. Ih zanc naaiv ninh hlang maaih nduoh kang oc. Jangv gorx naaiv, naaiv norm miuc norm วัด naaiv jangv gorx. Ih zanc naaiv lungh duih mbiungc puon puon deix, maaih jiex mbiungc nyei oc. Ih zanc norm ziangh hoc naaiv aqv, nziaauc hlo nyei, maaih jiex mbiungc nyei. Jangv wuov 19, jangv naaiv 15. Mbuo buatc naaiv maaiz aqv. Mangc gaax naaiv 15. Gaax nzueic gorx mangc gaax naaiv. Mbuo duqv maaiz daaih nengc nengc hingh. Zungv hingh nyei, mbuo zungv ndongc naaiv, mbuo nyei ประเทศ zungv ndongc naaiv juangv naaic. O, camv haic oc, ga'zeix lui-houx nzaanc haaix dauh maaih camv gorx, nzueic gorx, camv yaac camv. Naaiv 15 norm, 15 yuonx naaiv, naaiv gorngv mbuo nyei Taiv-Guoqv nyaanh nor, wuov 1 yuonx naaic 5 norm mbaatv orqc. 15 yuonx naaic nor, 75 norm mbaatv hnangv yietc deix naaiv. Naaiv hoc gorx mangc gaax gu'nyuoz naaic, gu'nyuoz taux ga'nyiec naaic ga'sie siouv gorx orqc, siouv gorx mangc gaax naaiv. Hnangv nor gu'nyuoz naaiv, gu'nyuoz naaiv biei gingh hoc gorx ndongc mau nyei yaauc gorx. Mienh muoz-doic aac, ih zanc naaiv yie mbuo taux naaiv wuov Janx-Kaeqv deic-bung orqc, taux Janx-Kaeqv deic-bung daaih nziaauc duqv buo hnoi ih hnoi aqv oc. Ih hnoi naaiv mv baac yie mbuo daaih nziaauc, yie mbuo ganh daaih hnangv orqc. Yie mbuo mv zeiz daaih taux tour liuz aengx maiv guide, yie mbuo ganh daaih nziaauc daaih huaax jienv daaih hnangv orqc, lorngx lorngx dorngx dorngx nyei daaih hnangv liuz. Ih hnoi naaiv buo hnoi ih hnoi aqv, yie mbuo lungh ndorm yie mbuo mingh yangh jauv, mingh nziaauc wuov nitv dongh yie mbuo dingh naaiv orqc, nitv dongh wuov hotel, dongh wuov fatv yie mbuo dingh naaiv, naaiv mv baac mv go maaih ziex nyungc nyei orqc. Maaih วัด ziex norm nyei liuz mv baac yie mbuo mingh yietc norm วัด hnangv, mingh nziaauc liuz aengx wuov mingh lorz ga'naaiv maaiz o haaix. Liuz ga'naaiv naaic ninh maaih camv gorx orqc, ninh maaih jaaix maaih zaanc. Gorngv hnangv wuov ninh mbuo baaiv wuov gu'nyuoz hnangv nor yaac aengx gauh jaaix deix, liuz gorngv ninh mbuo baaiv ga'nyiec nor yaac aengx gauh zaanc deix. Yie mbuo mingh nziaauc gorx, nziaauc gaux nzengc. O, nziaauc gorx mv baac nziaauc mv gaengh gaux lorqc liuz nor yaac ziangh hoc yaac nzengc orqc. Ziangh hoc yaac nzengc wuov yie mbuo hmuangx deix nor yie mbuo yaac wuov maaih นัด, maaih wuov นัด oix zuqc buangh wuov mienh muoz-doic orqc. Mienh muoz-doic dongh wuov ninh mbuo yiem naaiv Guangzhou naaiv, ninh mbuo gorngv daaih ninh mbuo oix daaih buangh taux yie mbuo nziaauc nor orqc. Liuz ih zanc naaiv yie mbuo zuqc jienv mienh orqc, zuqc jienv mienh liuz mv baac mv duqv dorh mienh nyei lui-houx, mienh nyei ga'naaiv daaih nzoih orqc, zuqc deix baav hnangv liuz yie mbuo wuov zorng zuqv ziangx liuz nor, yie mbuo mingh lorz wuov mienh muoz-doic mbuo nziaauc orqc. Mienh muoz-doic aac, gan jienv yie mbuo mingh nziaauc, gan jienv yie mbuo mangc gaax, wuov mbuo lorz duqv buatc mienh muoz-doic nziaauc nyei fai lorz mv buatc oc. Gan jienv daaih oc. Ih zanc naaiv mbuo mienh zorpc jienv janx nor lorh nzunc naaiv. Gan jienv jauv mingh aqv, yangh jienv jauv mingh aqv lorh nzunc. O, mangc gaax wuov nzueic gorx, nzueic gorx oc. Mangc gaax. Gengh nzueic jiex. Deix naaiv gunv nzueic haic oc. Ih hnoi naaiv yie mbuo zorng zuqv nzoih mienh. Haiz aqv maah? Ziux deix aqv maah? Ziux deix aqv maah? Caux nziepc maanv. O, nzueic haic oc. Juangv nyei nziepc maanv naaiv. Juangv nyei orqc. Juangv gauh daic aqv. Ih zanc naaiv yie mbuo mingh lorz loh. Wuov naaic liuz ninh mbuo gorngv yiem haaix nor yie mbuo aengx yangh jienv jauv mingh aqv. Gorngv mienh waac. 你，哦，你说普通话。啊，你说普通话啊，好，我们上去吧。一点点，一点点啊，可以。 Juangv fai? Juangv nyei fai? Mbuo gorngv daaih nziaauc meih mbuo zuqc jienv mienh nor. Nyei maa, naaiv nyei maa, naaiv nyei maa nyei nziez. Naaiv nyei maa 80 hnyangx aqv. 80 hnyangx aqv. Naaiv nyei nziez duqv 70 mbu'ziex nor. 76. 外婆，是吗？奶奶，奶奶，她是你奶奶。哦，哦，grandma, grandma. Naaiv nyei maa naaic benx ninh nyei die nyei dorc. Muoc, muoc, muoc. Mangc ga'naaiv watv nzueic gorx. Nzueic gorx. 名字，名字，你的名字。 名字，你的名字。一边贼耶，贼，赵， 贼， 赵， 赵， 啊， 赵， 赵啊，不是讲赵啊，赵，泸州面。就是赵面仓哦。 赵面，赵面仓，泸州面。 那就是冰雷耶，那倒是朝那分喷啊，喷，喷人，你不得啊，很面啊。那马，那马是分剪的。哦，那分剪的。哦，当，当。 Zien ninh mbuo nyei maa nyorx wuov fingx Leiz. Yie mbuo se yaac deic nyei, se yaac hnangv. Yie mbuo nyei maa fingx Leiz, yie mbuo nyei die fingx Tien. Yie mbuo, yie aengx bieqc fingx Dangc, naaiv ninh aengx bieqc fingx Zeuz. Yie mbuo i muoz sieqv. 一母系啊，我是一母系。她就是两姐妹，就是两姐妹。她倒是朵啊。哦，那个朵。 Duqv 80. Duqv 80 hnyangx. 80. 80 hnyangx啊？哦哟，80几吗？ 80，80。 她是姐姐。 她是姐姐妹妹。 妹妹，她是姐姐。 她是姐姐。 哦，她是姐姐，那个是妹妹。哦，妹妹应该也70多岁了哦。 70。 70多。 อายุ 76 aqv. 76 aqv. 75。哦，75岁，80。75。 75 bieqc 76。 75 bieqc 76 aqv. Naaiv yie gorngv yie yaac mongx ndau heuc oc. Diuv. Hopv diuv. Hopv diuv. Hopv diuv. 广州话，广东话，广东话买羊枣，羊枣，哎，羊枣，哎，diuv哦，diuv还，那你以前是来过中国是吧？ This is my first time here. First time. Mbiauz. Mbiauz, mbiauz, maaih mbie-mbungv. Maaih mbungv. Laengz zingh camv, laengz zingh camv. Duqv, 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 duqv. Zoqc deix. 一点点。 不客气。哦，对，放这个位置，然后他们想吃就自己装，再装。 Ui, da'gux hopv diuv. Daaih lorz buatc mienh muoz zuqc hopv diuv, yie biauv mv hopv. Yie biauv maiv hopv, daaih lorz buatc mienh muoz zuqc hopv diuv. Ih caux meih hopv aqv. Ui, caux maa hopv lorz nzunc aqv. Laengz zingh, laengz zingh. Qangx waac aqv. Qangx waac aqv. Qangx waac aqv. Mienh nongx aqv. 身体 nongx aqv. 身体 nongx. 身体健康。奶奶身体健康。 Mingh aqv. Caux meih mbuo hopv nyei diuv longx aqv, longx meih mbuo longx. Mingh aqv. Mingh 祭坛, mingh 祭坛, 祭坛, 祭坛 se, mingh 祭坛. Ih hnoi meih hopv diuv aqv. Duqv maah. Hopv aqv maah. Yie hopv nzengc aqv. Yie hopv nzengc aqv. Yie hopv i aqv. 身体健康啊。 Butv zoih aqv. 哎，你们也来。喝酒，喝酒，喝酒，喝酒，喝酒。喝酒，喝酒。来，喝酒啊，喝酒啊。来，来，来，来，来，来， 先等啊，先等，关了啊，关了啊。煮， 煮。 哦。 料煮。 哦，哇。 料煮，料煮。 一道料，一道料，煎面酱。 哇。一道料煎面酱，做的哪弄来，做的哪弄来，做的哪弄来，做的不弄来。 一道料卖12路，那个12间。 12间。 12间，12间，做的，啊，饼弄来。 做饼用来。 饼用来， 啊，饼用来，做饼用。 还有来，啊，做饼用来。 料料做饼用来，哪用，哪用，不用，哪用， Naaiv mbuo mangc gaax. Naaiv yungh, yungh nyei orv, zouv torng daaih. Yungh nyei orv zouv torng daaih hnangv nor. Nyanc deix orqc, nyanc deix orqc. Mv oix. Haiz nziex maanv ninh nyanc deix fai? Nyanc deix dien orqc, nyanc deix dien seix gaax. Nyanc zoux ndie. Camv haic. Aengx nongc gauh zoqc deix. Dangh kuv daaih aengx nongc orqc. Dangh kuv daaih aengx nongc. Nongc hnyouv. Baengh orn nongc hnyouv. Fu'jueiv. Fu'jueiv. Maaih jang, maaih jien, maaih nyuoqc. Gorngv maaih hnyouv daaih, daaih maaih hnyouv daaih. Mbuo gorngv wuov, mbuo gorngv ong-taaix cui daaih bun mbuo buangh doic, duqv gapv doic, buatc doic, longx hnyouv, longx hnyouv, longx hnyouv gorx, gengh mv oix duqv buatc doic. Buatc taux ndongc lauh, mbuo ziex cin hnyangx, mbuo ziex baeqv hnyangx, duqv buatc doic. Maiv haih gorngv aqv. Maiv haih gorngv aqv. Maiv haih gorngv taux mbuo, mbuo oix gorngv mienh waac, caux mienh gorngv mienh waac. Daaih lorz, daaih lorz buatc, o, buangh gorx buatc doic, longx hnyouv, duqv gorngv mbuo nyei waac. O, gengh zien mienh maaih yiem naaiv. Mbuo zungv โทรศัพท์ haiz mienh gorngv hnangv, mbuo m'zing maiv buatc, maiv duqv buangh doic hnangv naaiv gorngv waac oc. Yaac se maiv duqv gorngv benx zien gengh maaih haaix dauh yiem haaix, haaix dauh yiem haaix. Ih norm hnoi naaiv weih, mbuo gorngv wuov loz-gom oc, ninh haih buangh doic aqv, gengh buatc doic aqv, longx hnyouv aqv nor. Mbuo gorngv ong-taaix cui daaih buangh doic duqv. Mbuo naaiv lungh ndiev junh, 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 mbuo zinh daaih guinh guinh. Ninh gorngv loz-gom daaih gorngv janx waac, mbuo mienh waac oix zuqc loz, wuov junh naaic guinh guinh daaih mbuo lorz buatc doic. Mbuo gorngv wuov mbuo lomh nzoih fiou gorx gong-daqv jauv oc, maaih tin-fingx deic sopv ziux jienv mbuo oc, duqv lorz doic oc, buangh doic ih norm hnoi longx jiex nor maah. Liuz hoz nqaang wuov deix naaic, yiem naaiv cuotv mingh aqv, duqv mbu'ziex doic hnyangx aqv, mbu'ziex hnyangx, maiv duqv buangh doic, zungv maiv hiuv duqv. Ninh mbuo maiv maaih, ninh mbuo mingh ninh mbuo maiv hiuv daic, gox daic dieh baan ninh mbuo maiv hiuv maiv haih daaih. Naaiv mbuo lunx naaiv mbuo ganh oix lorz muoz-doic daaih, gox deix ninh mbuo maiv hiuv maiv haih daaih. Maaih ziangh hoc camv deix, camv deix mbuo mingh lorz deix buo nziaauc, mienh laangz mingh, haaix mienh laangz, haaix mienh laangz wuov naaiv ziouc laangz dauh dauh duqv gorngv mienh waac. Mbuo yiem naaiv deix dorngx naaiv, naaiv deix se baeqc laangz gorngv 城市, city, city, city oc, benx mungv, benx mungv, mingh biauv-laangz biauv-dorn, mingh biauv-dorn lorz mienh, naaiv deix domh mungv, janx-dorngx, mingh haaix nyungc mienh laangz, domh mungv hnangv mbuo, hnangv mbuo Taiv mienh gorngv zien lorh, Taiv mienh gorngv zien lorh, maiv maaih mienh laangz dauh dauh duqv zoux gorngv mienh waac. Wuov zoux fongc duqv doic duqv aqv. Mbuo gorngv fiou fim gong-daqv nongx duqv njiec daaih njien-youh yiem ndiev. Yie mbuo cingx daaih daaih duqv buangh gorx wuov buangh dorc mbuo, cingx daaih hiuv, cingx daaih duqv buatc. Gorngv wuov deix yiem wuov jiex bung ziqc zorng naaic mbuo zungv hiuv aqv, lorz maiv buatc ninh mbuo, lorz maiv buatc ninh mbuo. Gorngv da'hnoi haih daaih gorx wuov nyaam wuov dorh jienv mbuo mingh lorz ninh mbuo haih buatc hnangv. Ninh ndiev dorh, ninh ndiev lorz yie mbuo, yie mbuo dorh mbuo mingh nziaauc mingh laangz. Daaih naaiv mbuo dorh yie mbuo mingh nziaauc, mbuo muoz-doic mienh laangz. Mbuo lomh nzoih mingh haaix yietc zungv mingh, nyanc hopv zungv haaix yietc zungv yiem, yietc zungv mingh nziaauc aqv. Yie mbuo mienh laangz camv haic oc, mingh lauh nyei daaih mingh duqv nzoih oc. Meih mbuo nziouv gorngv aac, yie ziouc dorh ninh mbuo mingh mienh laangz wuov hnoi mingh wuov dauh zauh Li Hongx. Mingh wuov liuz ninh wuov ga'hlen haah maaih hauv camv dorngx nyei oc. Ndau maaih mienh nyei. Maaih mienh camv haic. Dongh mbuo mingh wuov, ndau naaic maaih mienh. Mbuo buatc mienh zuov nyei mienh loz-hoz yiem ndau jauv-hlen, yie mbuo geh ziex, o, mbuo mienh nyei, mienh nyei, mienh nyei, mienh, mienh nyei. Wuov deix mienh caux yie mbuo gorngv waac maiv hiuv aeqv. Wuov deix maiv zeiz yiem naaiv Iu-Mienh. Deix mbuo se baav paaix yaauz. Baav paaix yaauz. Paaix yaauz. Maaih yaauz. Ninh mbuo maiv zeiz Iu-Mienh, caux yie mbuo gorngv waac maiv hiuv aeqv. Meih mbuo aengx mingh naaiv, aengx mingh naaiv yie i dorh ninh meih mbuo taux wuov deix yie mbuo mienh laangz gorngv yiem naaiv waac, gorngv mbuo Iu-Mienh waac dongh wuov deix deic-bung zinh maaih mienh aac gorngv. Mbuo aengx haih mingh wuov laeh, zauh Li Hongx, ninh mbuo maaih ziex laangz zeiz gorngv mienh waac. Deix dorngx laeh maiv zeiz gorngv mienh waac. Naaiv wuov mbu'nqorngv maaih jaa-beih wuov, mbu'nqorngv maaih jaa-beih wuov deix, wuov deix mienh maiv zeiz gorngv mienh waac. Mbu'nqorngv laeh ndongx liuz moc laeh, maaih jaa-beih nyei, baeqc wuov se jaa-beih, baeqc wuov se jaa-beih, zoux maiv zeiz caux yie gorngv mienh waac. Maiv haih gorngv mienh waac. Se naaic daaih dorc mbuo nyungc wuov jiex deix yiem biauv nyanc wuov, yietc hnyangx hnyangx zoux nyungc nyanc, zoux liangx-ndeic jauv naaic, zoux haaix nyungc bae, zoux haaix nyungc gong, zoux haaix nyungc gong nyanc nyei. Mienh, mienh laangz zoux nyungc gong, mienh laangz zoux ndeic, zoux benx nyungc gong, zoux benx ndeic mbiauh ndeic liuz, zoux benx nyungc gong, zoux lorz nyanc jauv naaiv, jiex bung wuov. Yie mienh laangz waac, mienh laangz guaix ndiangx guaix hauv. Guaix ndiangx guaix hauv. Lorz deix, lorz deix njing ndiux, njing ndiux, njing ndiux, zoux ndeic, zoux ndeic, zoux lingh zoux ndeic, zoux lingh zoux ndeic. Faaux gengh, faaux gengh lorz deix wuov norm deix miv aqv. Ndie miv. Baac gengh lorz ndie miv. Yie mbuo yaac zorqv daaih nzaaux sing aqv. Yie ziouc se zoux naaiv se nzaaux sing miv. Nzaaux sing miev. Nzaaux ndie-miev. Nzaaux ndie-miev. Hnoi ndie-miev nzaaux ndongc hnoi i. Yie mbuo mienh leiz, mbuo nyei mienh lui hnangv haaix nor, mbuo mienh faang duqv mbuo mangc gaax. Yie mbuo mienh lui, mienh lui oix zuqc daaih hnangv haaix nor. Yie mbuo mienh lui, mbuo mangc gaax. Naaiv se yie mbuo mienh lui, maiv dauh aeqv, caux meih mbuo se maiv jomc aeqv, maiv hnaangx liuz. Meih mbuo nzueic, meih mbuo nzueic, meih mbuo nzueic. Yie mbuo se congx biangh, congx biangh, naaiv se nzueic, maaih paax. O, 20 hnyangx zoux mienh lui. Maiv ganh ganh zoux aqv. Haiz, o, nzueic gau, nzueic gau, nzueic gau. Maaih jienv haaix naaiv, nzueic gau mangc gaax naaiv. Wuov dauh ninh aengx benx ganh nyungc wuov, nzueic gau. Naaiv aengx ganh nyungc mienh, ganh nyungc zorng zuqv, dongh benx wuov citv-citv nyei wuov oc. 可以，可以。